Cong-Mengh Waac 29 zaang da'yietv. Haaix dauh zanc-zanc zuqc gorngv-hemx corc hnyouv ngaengc, wuov dauh ziouc liemh zeih zuqc mietc, maiv maaih za'eix goiv duqv nzuonx. Da'nyeic, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh, mv baac orqv mienh zoux hlo, gunv mienh baeqc fingx njunh jienv yiem. Da'faam, haaix dauh hnamv cong-mengh, wuov dauh bun ninh nyei die a'hneiv, mv baac haaix dauh caux maaic sin nyei m'sieqv dorn jiu tong, wuov dauh zaaux nzengc ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Da'feix, hungh diex longc baengh fim nyei jauv, guoqv ziouc liepc duqv wuonv, mv baac hungh diex aapv baeqc fingx cuotv nyaanh hmuangx, ziouc bun guoqv zuqc baaic. Da'hmz, mienh la'guaih ceng ninh nyei juangc laangz mienh, se hnangv zaeng mungz nzenc ninh ganh nyei zaux. Da'luoqc, orqv mienh baamz zuiz se hnangv zuqc ganh nyei zuiz zoux koux hopv jienv, mv baac kuv mienh njien-youh baaux nzung. Da'cietv, kuv mienh hiuv duqv mienh jomc mienh horpc zuqc duqv nyei leiz, mv baac orqv mienh maiv bieqc hnyouv naaiv nyungc jauv. Da'betv, zoux huotv mienh nyei mienh coqv bun zingh nyei mienh lunc nzengc, mv baac cong-mengh mienh haih donv duqv qiex jiez nyei jauv. Da'juov, se gorngv cong-mengh mienh caux mienh hngongx mienh nzaeng, mienh hngongx mienh youc qiex jiez, youc jatv, zungv maiv haih sekv. Da'ziepc, oix daix mienh nyei mienh hanc haic, maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Orqv mienh lorz hnyouv zingx nyei mienh nyei maengc. 11, mienh hngongx mienh bun ninh nyei ga'qiex baetv cuotv nzengc, mv baac cong-mengh mienh longc noic nyienz jienv. 12, se gorngv zoux hlo nyei mienh muangx gorngv-baeqc nyei waac, ninh nyei yietc zungv jien ziouc waaic nzengc. 13, mienh jomc mienh caux zeix mienh nyei mienh maaih yietc diuc fih hnangv, se Ziouv bun ninh mbuo i dauh nyei m'zing njang. 14, se gorngv hungh diex baengh fim nyei siemv mienh jomc mienh, ninh nyei hungh weic yietc liuz liepc wuonv. 15, longc biaav mborqv njaaux yaac gorngv-njaaux fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh, mv baac se gorngv sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux, ziouc bun maa zuqc nyaiv. 16, orqv mienh duqv lingc gunv, zuiz nyei jauv jaa camv, mv baac kuv mienh duqv buatc, ninh mbuo zuqc baaic waaic nzengc. 17, oix zuqc mborqv njaaux meih nyei dorn, ninh ziouc bun meih duqv hitv kuonx. Ninh yaac oix bun meih nyei hnyouv a'hneiv. 18, haaix norm dorngx maiv maaih laauc yaangh nyei jauv, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv. Mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh duqv orn-lorqc. 19, kungx longc waac gorngv-njaaux bou hnangv se maiv gaux. Maiv gunv ninh mengh baeqc, ninh maiv ei jienv zoux. 20, meih buatc nzuih siepv nyei mienh fai? Mienh hngongx mienh zungv maaih lamh hnamv gauh camv ninh. 21, bou faix nyei ziangh hoc, meih ei ninh nyei hnyouv bun ga'naaiv ninh. Setv mueiz ninh zorqv nzengc meih maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. 22. Ga'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Hungh heic qiex jiez nyei mienh baamz zuiz camv. 23. Mienh zoux maux ninh ziouc ndortv njiec aiv, mv baac mienh nyiemc ganh zoux faix ziouc duqv mienh taaih. 24. Haaix dauh caux janx-zaqc maaih buonc ziouc hanc ganh nyei maengc. Ninh haiz mienh houv nyei waac yaac maiv gorngv haaix nyungc. 25. Mienh gamh nziex mienh se benx koux hopv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx. 26. Mienh camv nyei lorz zoux hlo nyei mienh korv-lienh, mv baac se Ziouv bun mienh duqv baengh fim. 27. Hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc kuv mienh youx. Hnyouv zingx nyei mienh zuqc orqv mienh youx.